Nĩ mũvea mũno Kyambo kĩ kwakyo. Tũsonge na mbee na maũvoo makonetye ũteti. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwatongoesye kampeini sya kũmanthĩa mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na ngwatanĩo Azimio One Kenya, Raila Odinga, kula kũya kauntinĩ ya Narok, vala e mwamba na Mike Mbuvi Sonko, seneta wa kaunti ĩsu Ledama Ole Kina, na ũla ũnamwosete ta mũnini wake Andrew Sunkuli, matambũka isionĩ sya Ewasonyiro, Ntulele na Suswa. Kwa ĩvinda yĩngĩ, Kalonzo Musyoka nĩwathingĩlĩĩla kana ena mũĩkĩĩo tikiti wa Raila na Karua ũkasinda ũsumbĩ ũnyuvaninĩ wa mwei wa nyanya ũla ũkĩte. Mũnini ũũ wa mũsumbĩ wa tene nĩwatũmĩa kambeini ĩsu kũvũthĩĩsya ndeto sya mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto sya kana register ya IEBC nĩnalikĩlwe na masyĩtwa ma akũni ma kula milioni 1 kuma registanĩ ĩsu mavetangwa. Na ĩndĩ mũandĩki wa maũvoo Joseph wa Kĩtheka nũkũtũelesya kwa ũliku. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesya siasa sya Azimio la Umoja One Kenya kũya ngalĩko sya Ewasonyiro, Narok, Ntulele, aiminũkĩlya kũya Suswa. Kalonzo, ũla atene ta seneta wa Baringo Gideon Moi, seneta wa Narok Ledama Ole Kina, ũla waĩ ngavana wa Ilovi Mike Mbuvi Sonko na Andrew Sunkuli, ũla ũneaa na mũtangaasa ta mũnini wake, nĩmatavya ene nthĩ ma kaunti ĩsu kana vai nzika tikiti wa Raila na Karua no nginya wose ũsumbĩ wa nthĩ ĩĩ na maivikĩa ũseũvya silikalĩ ũsakũanĩ mũnene ũkĩte. Kumshukuru His Excellency Kalonzo Musyoka. Nyinyi hujui vile amefanya. Kalonzo kukubali kukuja kuungana na sisi zote kwa Azimio, ndio amehakikisha tunamaliza hii kazi round one. Hewa ya siasa ya Kenya imebadilika, na kama uko hapa na ulikuwa na tashwishi kujua nani atakuwa rais wa Kenya baada ya uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8, nataka nikuhimize ujue na uanze kufikiria na kufanya mipangilio yako, ujue ni Raila Amolo Odinga na dada yetu akimsaidia Martha Karua. Na kwa sababu hii, nina sababu ya kuwaunga mkono. Mimi mwenyewe, mnajua, nimemuunga ndugu Raila 2013, tukapita, tena hatukupita. Tukarudi pale 2017, tukanyorosha watu wa Jubilee, hata kina Gideon nadhani walikuwa, tukawanyorosha, tena hatukupita. Leo naona tupindue tu, tumuongeze huyu dada Raila, dada Wangari Karua. Iwe ni Raila na Karua na Kalonzo akiwasaidia, tutapita na ile kura haijaonekana Kenya hii. Ĩĩ, Kalonzo nĩwathĩkĩte ĩtambya ya mũtongoi wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, William Ruto, ya kũweta kana kula sya isio syake ta inavikie na kũtinwa vandũ. Aimũtavya Ruto aeke ũteta tene nũndũ ti ovisa wa IEBC. Wale ambao walikuwa na tabia ya kuiba kura hawatajaribu. Kwanza ni hawa wenyewe, hawa wenye wheelbarrow. Nimeona juzi mmoja akilia akisema kura zake zimeondolewa kwa orodha ya wapiga kura. Anajuaje? Ni ile kazi alikuwa akitufanyia mimi na Raila. Sisi hatuna hiyo tabia. Sisi tunataka tuchukue kura yote. Ĩngĩ Kalonzo aisũngĩa kũvetangwa kwa Sonko wĩte kĩvĩla kya ngavana wa Mombasa. Kalonzo ĩngĩ nĩwatavya Chebukati aeke ũsembea maũndũ aa, nĩkwĩthĩwa kĩla mũteti no nginya anewe haki yake kwĩanana na katiba ka nthĩ ĩĩ ya Kenya. Mimi naheshimu sana chairman wa IEBC, Mheshimiwa Chebukati. Lakini yale mambo Chebukati amefanya leo, ajue anaweza enda ICC kule Hague. Kwa sababu ameanza kuchochea ghasia. Kuna mtu mmoja, rafiki yangu pia, mbunge wa kule Sirisia, yeye amefungwa miaka 67, 67. Akaenda jela, akavaa kunguru. Lakini kwa sababu aliweka appeal, akatoka na bond, akaendelea kuwa mbunge, amemaliza term yake ya bunge, saa hii anabandika posters, Chebukati amemclear, anasimama. I want to advise Chebukati to await the outcome of the three judge bench ambayo inaketi Jumatatu. Lakini hii tabia ya kufanya mass persecution, tayari watu Mombasa wanataka kufanya maandamano. Kwa nini wanaogopa Sonko? Mwenye roho safi anapendwa tu na damu ya kupendwa. Wacha kwa wasema, wanasema Songore. Songore. Kwa hivyo, we don't want this kind of victimization. There must be equality before the rule of law and before Kenyans. So you cannot, Sonko aje hatapeleka makaratasi yake. Why should Chebukati jump the gun? Who knows whether Sonko ataleta hiyo makaratasi? Hajakuja, anakuja on Tuesday. Joseph Kitheka, Vilingi wa Mauvoo.